léirigh peabhra. Droch fiebre nó duine ciotach atá gceist. Círam a buc agus cílam a gúrla. Rírá is lúite réitir is bríle seo. Cailó gríomhach. Is éan í an cailó gríomhach a thug an aire dibhacha na cuaiche go minic. Forcmás. Aire nó cuairim nó mórchúis is brí le forcmás. Laman. Muomh nó caint seafódach gan cíal nó an gáil a hagan ó sean chocha féir. Glamrasc. Déascar, dráhar hlua, nó turan grán a glagarnach. Súthóg. Jóir nó rian jóire. Strámbál. Caint ladránach, nó cuairt fadánach. Tábhacht táisc. Clamper, círam a buc, rúscam randaí.